malim nulumlumnek ti ini iti nagsabata ti daga ken langit nangaye abuya ti maimatanga ngemisut mangiparik na iti panagmaymaysa ket ti lawa nulemesenen ti sipnge dumteng tun ti sarda agari ti ulime agkarayam ti lamis ket lumtaw day taladawam kasladda kadtoy sibay ko apaglan na ilwan naglawake ngamine nagbaitan taataaw nalaklakan lakuman nga umay ka sarungkaran surat wenno retrato di dantun makaanay nga ina pangipapasan tuy iliw ko nalausunan. Iti rabii sakbay nga inak maturo alay taladawa iparabaw kuto'y puso makita kalakungan uray no darepteplae mabang aranin tuirik na maep-ep metten tuy iliw iti bigbiga no sumingising ti ini iti nagsabata ti daga ken langit no bumahon akon sikan ti malaglagip ko kasarsaritak taladawam kasanukay tanbiag ko naglawakit ngamine nagbaitan taataaw nalaklakan lakuman nga umay ka sarungkaran surat wenno retrato di dantun makaanay nga inak pangipapasan tuy iliw ko nalaus
Diyos una. Thank you.